5 секунда хаалла. Хайа! О, Петров! Тара болорун түгэн туран чэйдээн, аһаан күрэхтэһии тиһэх күнүгэр айаннаан иһэбит. Дьэ бүгүн барыта быһаарыллыы, финаллар, абсолютнай уонна сумо буолар диэбиттэрэ дии. Интэриэһинэй, ону көрүөхпүт. Бэйэм хаһан да сумо күрэхтэһиитин көрө иликпин. Ону барыбытыгар интэриэһинэй буолуохтаах. Төрдөн. Николай Балантаатта Александр Петицын. 30 хаалла, 30, 30. Үлэлээ. Таһаар, таһаар, оодьу. Таһаар. Николай Балантаатта. Двойка көрдөрбөтөй. Опа! Христофор Христофоров кыайбыт. Опа, Александр Жирков. Орто халыма. Владимир Афанасьев Чурапчы. Опа! Эмиэ тахтар. Сергей Спинелев. Табаны буолыыга баҕас Крымаханада. Василий Стручков. Город команда. Владислав Ефимов. Ильян Иванов! Финал. Айхан Антонов бүттэ. Биир-бииргэ буолла, биир-бииргэ. Аны билин айах. О! Николай Николаев, Талга таҕыста уонна Станислав Степанов кытта киирсиэхтэрэ. Саш, Саш. Никита Хабаров! Финалга тахсан Батас Беспонцевтен киирсэр буолла. Никита олох үчүгэй буолбута. Олох үчүгэй буолбут. Александр Жирков Серетиннен кыайыыны ситиһэр. А? Барым? Двойкалаабыта дьон. Оо, онно баран. Сэттэ диэн курдук истибитим. Александр Хавьев сэрэтиинэн кыайда. Дмитрий Тоскова тахтыыр. Дмитрий Ноской, Мома. Петр Максимов атахтыыр уонна кыайан Кэбээйи. Петров бэйэтин балыыһатын ылла. Мантан дьэ, бүгүн эбитий. 5 минут хаалла. Хайа! О, Петров! Биир балыктааны. Кирилл Павлов. Александр Жирков. Василинен. Ларион Андреев. Яков Яковлев, СВФУ. Опа! Илья Владимиров. Хайа! Свисток баар дии. Свисток баар этэ. Биби oldu. Бибигэ диэбиттэр Оксана. Кэмэ өссө даҕаны полный биир мүнүүтэ баар. О! О! Кирилл Павлов. Он уже безоговорочно. Кимнээх Биһиги хунтаардар. Айкы. Күрэхтэһиилэр барыахтара. Эр дьоннор онтон убаастабыла бэтэрээннэр күрэхтэһиини түмүктүөхтэрэ. Ол кэнниттэн 75 киилэҕэ абсолютнай Абсолютный жеребьевката буолла. 75 киилэҕэ диэри. Аан дархан былдьаһыыга Что да? Уже киддине видео. Вот. Екі екі болады енді. Желание де. Уонна үөһэ абсолютнай көтөрүттэн көҕүстэри жеребьевкаҕа ыҥырабыт. Жа финалга. Массыына оонньонор суруйтар бу Финалда. жеребьевкаҕа зал хаҥас өттүгэр кэлэргитигэр. Ити курдук байды. Бишерди хана. Дерек финал. Ивана Конечников, он Нюргун Иванов. Местелер. Это мастер болар, он Иван. Нурба. Нурба иккис чемпиона буолла. 97-те Нюргун Иванов, онтон бу 65-ке Айхан Отун. Қалды. Сүлпе өндөр oldu. Құлыққан тас! Машарипов. Bir секунда қалды. Yok urup da hasta gel. Yok urup. Tökördördüm. Gören. Рустам Машарипов. Чемпиона буолла. Готов буолла. Игорь Сопронеев. Игорь Сопронеев. Намлуа. Николай Николаев атакует. Опа! Красный! Николай Николаев. Бүлүү. Эрэ финал. Батас Верховцев Кэбээйи. Уонна Никита Никита Хабаров Дьокуускай куорат. Никита Хабаров чемпион. Allah. Сибетет. 60 килоҕа диэри бэтэрээннэргэ. Николай Иванов! Чемпион! Республика чемпиона 60 килоҕа диэри. Сэттэ секунда хаалла дииллэр. Чемпион! Таатта аҕа диэри бэтэрээннэргэ. Тоҕуһуону биһэ үктүүр ветераннар Александр Руминнам, Степан Гаврильев Амма Дьаабытай киирсии. Александр Румин. Нам. Чемпион. Никита Хабаровы кыйыр дьону ба. Постоянно ник прогиб дегенде. Урок оҕор хатан да. А, то. Үөрүп бүттү Тан. Сөбүлэр албаһың де. Отофе револьвердаачы гинде. Обратка. Онно майгыныр курдук да. Ата ол туох диэн төбөтүттэн ма? Тэйти мээнэ били интиэр кэллэ илиититтэн ылан диэ курдук бу. Та рискуйдур приемма тустуугай. Мен бэм яханым аҕуон оҕуон биир. Тиийбэт быһылаахта. Хаскыны чистейн? Аҕуон биир, аҕуон оҕуон икки норор. Хайдах эбитий? Аҕуон бестерге киссер. Тайын улахаттар буһун биир. Муштаахтар. Тустуугар 65-ке кисе хартан да? 65-ке хеттоҥҥа. Ато бүтэһик бириэмэлэргэ хеттоҥҥа кисе дуудум. Ну төһөнү хүрээчигин? Онно олаҕана хеттон үс, хеттон төрт иинэтим. Онтон хүрэн хеттоҥҥа тустааччым. Бу республикаларга хеттон төрткө кисааччым. Хунтаар командата төһө бэккэ билимнэ хажары күстээхтик Манчаарыга? Атайын бэлэмнэн хатыырдьабыт. Хата жертне хажааты. Курыкта жентик курыкулар. Аа, мин хунтаарга барбын. Хунтаарга олорон. Тренер дейдим. Э, өсө тренер дейжан. Э, кырты кепсер отурда. Это хааңыттан те октябрь октябрь ыйтан киирбитим. Онно үлэлии сылдьабын хунтаарга уже. Дьиҥ бу. Онно олоробун. Холобура дьарыккар ОФП гынан ороҕон дуу силовой дьарыктары холобура штанганнан үлэлэһэнигин? Онтон хачырданабын аа диэбит среда, суббота ини курдук. Аҕыйахта да? В основном отработка диэбит. Онтон мин тиибим буһун биир киирэн тустабы, Ора кырты капсайдаанлабы. Тейне тугун базаң тустуу буолла. Ол иһин тустанган дьарыктанаан буолуо да? Тустан иксин барда. Касайдааны кулаханнык. Пустин, ким бастыгай? Эттон бес кылы. Ойбанабыста. Прогноз кинити? Игер Игер прогноз истехпит. Чер хеттон беске дири абсолюткага, онна онтон үһэ абсолюткага кимнээх тахсыахтара финалга? Эмиэ Баня уонна Рустам Прокопьев буолуо да. Онтон свыше Алексеев Жека уонна Николай Николаев. Хайалара кыайар биллибэт. Биллибэт буну уже. Ким мааха оонньуур кыайар булла. Ата бу Рустам сүрдээх үчүгэй шансын көрдөрдө дии. Онон кыыһыра сылдьар. Хобон. Бу бу уолтан иде ханады. Күстээх, күстээх баанньыттан да. Оннук па. Хаһаайын тиийэхпит. Это не надо. Это надо вырезать. Убайдар финаллаан бараннар бу чэй иһэн күлэ-үөрэ кэпсэтэ олороллор. Быка убрал бы. Что есть, то есть. Эҕэрдэ Коля кыайыыгынан. Махтал улахан. Петр Алексеевка бастакы кыһыл көмүһүҥдэ. Оо, мин иккиһим. Икки төгүллээх булла. Уон аҕыс сыллаахха бэтэрээн хаһаа тахсаатта хараалу туохуобут. Бастаабытым эмиэ. Кимҥэ финаллаабыккыный? Онно Уйгуров Василий финал киси хэрэтиинэн кыайбытым. Эмиэ оннук Жигулигин Аял Павловтын киси хэрэтиинэн кыайдыбыт. Главный результат была где-то. Ол хаҕана быраабыла били төрдүһү күндэ бастакы бал биэрэллэр, онтон өссө эмиэ биэрэллэр этэ быһылаахта. Тэнниилэр этэ. Ону барытын расчеттаан эмиэ бастаан миэхэ киниэхэ уйгуга биэрэллэр, онтон миэхэ биэрэллэр баал. Онтон дьон ылбатаҕа. Онтон бастаан тахсыбытым. Билигин буна биир баалаттан Айаал арааката ыһыстарда быһылаах. Ийэтэ хайыхтаах этэ ол. Ылан баран иин хайыхтаах эбитэ буолуо дии саныыбын. Билбэтим. Хайыхтаах? Оттон защитаҕа түһүө эбитэ буолуо. Аны ыган эмиэ тустар. Ныгарын билэр этим була бүтэһигэр. Бүтэһик туохпар бэйэм приеммар расчеттан сылдьыбытым. Олох ыган кэллэ эбэһээт хоннохтуур. Ону билэбин. Жесткагар ынырыктык умсатардар. Аан бастаан биирдэ умсабар сылдьыбытым. Ол кантан түтүтү биирдэ да умсабар иликпин айаал умсатадыытын да отагылы чувствуйдан чувствуйдан кэлбитим болин. Контроль булакпай херетинен эбэтэр ахтатан урутуттан атахтаан ин охторор эт. Нар умсатадарын оны чувствуйдур этим. Икки төгүллээх Манчаары чемпиона буолла. Опыт Ынырык ынырык киһи буолла. Киһи тэннэспэ киһит. 69 сыл түмүгүнэн бастыҥ федерация этигит, уонна бастыҥ хапсаҕай федерацията буолар бу дии. Кубога иһи дьабардаххыт Куба биһиги булпут. Вот, ранги действующих чемпионов республики кэлбиппит. Билигин олох очковут 69-69 диэтилэр. Үһэ билин кытта. Онно по качеству кайан тастыбыт. Үс чемпионнах нэммит. Кинилэр буланна чемпионнар хоох. Бары бары финалга үс киһи тахсыбыта хоттордулар. Онно атыттарбыт да сүдү кииристилэр. Үчүгэй биир сплоченный команда буолан киирдибит. Эрдэттэн бары бэлэмнэнэн федерациябыт в лице Прокопия Дмитриевича Рахлеева кини өйөбүлүнэн үчүгэй уонна Таатта администрацията өйөбүлүнэн бу в лице Михаил Михайлович Сорова үчүгэй бу дьарыктанаммыт Амматыттан бу бастаатыбыт уонна бары уопсай туохпут хитиһибит диэххэ сөп. Оннук. Отон ветераннарга бу биэс ыйаһантан төдөнөрү барыта финалга таатталар диэн улахан көдөрүү буолар. Аа, тыбаҕа айаҥҥыттан таатта таатта дииллэр. Таатталар хаама рас туттулар. Тэҥ тэҥ командалаахха дииллэр. Бары балансированный. Бу балансированный бары мөлтөх буолбатахпыт. Олох хаамаччаабыта үһүс, бэһис, төрдүс булуохпут сөп диэбит курдук. Уонна Ньурба туһунан аҕыйах сылаастыллар да. Оо, Ньурба нетон биһиэхэ гостеприимнаһа наһаа көрдөрдө, ыныры үчүгдүк көрүстүлэр, үчүгэй баайтык түһэрдилэр. Аһылыктарын олохханна да аһаабатахпытын аатыбыт. Эниэ бөҕөтүн биэрдилэр, порциялар улаханын чэпчэкитин. Короче, Ньурбаларга барҕа махталбын тиэрдэбин олох. Үүнэ хайда турдун. Александр эҕэрдэ кыайыыгынан бу республикаҕа хаһыс төгүлүн бастаатыгыный? Ол точно өйдөөппүн титулары диэн хаҥаралар да аахпаппын. Ты хастары чемпионатым, хастары призердатым. Хим бес иим булуду сүрбэҕэ точно өйдөөппүн. Энкэй башаах бакында. Тоон Билбэтим, тунахлар кыаллабаппын улаханнык инники. Төһө күрэхтэһии ааһан эрэрий? Ото бу бу упсанан бастан туран бу Ньурба хиирэ миэхэ син хайыыр үчүгэйдик үчүгэйдик тустааччым манна. Манна хааныр ами улахан ыһыахха кыайдьыбытым. Ону бу да хырыга нормально туһуннубут иһин. Кыра травмалар баалар этэ да иһин нормально ардынан туһуннум. А так это чемпионат эттэххэ барыта сенсация бөҕө буолла. Атын туох сорох лидердары туораттылар. Холобур, Прокопий Петрову соһуйдум инник кыайбыттарын Алексеев Евгений. Та Евгений хэрэйдэххэ абсолютка бэйэтин көрдөрөр буолуо. Бука хэрэйдэххэ билин ууктан көрөрбүт буолуо тустуутун бүгүн. Сумоҕа кыттары буолар. Сумо чемпионата болар, аны кини сумоаттан биир опыттаах туох тяжпыт. Онон икки абсолютка дьоннахты тустара буолуо диэн бигэ эрэнэбин. Сына организация үчүгэй, биһитини иккис оскуола разместигымыттара үчүгэй үчүгэй баайтык намнараттан хаятыбыт. Намнар результаппыт таһын үчүгэй курдук нормальный. Билбэтим оттон бес иер киирбит киинен эрэнэбин нааны оттон хайдах буолар да. Это Игорь Сапранеев бу полуфиналга блин это травмаламыта. Он это был травмалах финалы иһин мир ылбыт для запастаах запас прочности улахан бала Игорь кини ален үчүгдүк туһунна иһин достойный кыйда. Оттон мин яамараттан соперниктерим это билап булла дип бу Гаврилов Степан, оннуттан Афанасий Василий была Онно самый серьезный соперниктерим была. Оннуттан полуфиналга көссөн бу Стив Гаврилов Степа кайда. Оннуттан финалга. Оны оннута ким бар була? Румянцев Сергей бар эме бир серьезный холстустук. Шөйді хамнанылаах инче туу бар оҥорон сен диэби курдук. Батаһы машина диэбитиҥ де. Батас тугунан аяқтылда этери. Аты батас хадати хабити ки тяштары кытта опсынан үчөйдүк тустар. Кини ростаах иин болан, онно кинини билбет дьоннор холор хороор быдьаналар итинник. Били бастан хадара надыйбаттар быһалаа ити тардыылырыр, тухтарыр. Онтон ити систерин олордон кэбиһэр итинник хайыр итинник тохтаах. Онно үчүгэй диэн кини хаам арар 110 бырыһыаҥҥа үлэлиир. Холобура, обычно күрэххэ киһи орто киһи 5-6 бырыһыаны көрдөрөр хатыырыттан. Улахан маастардар 80 бырыһыан ыйынча. Олох улахан маастардар 100 бырыһыан. Онто батас олох бээтиттэн 110 бырыһыан ыган таһаарар буолар. Лейн это олох бескомпромиссный киһи. Онно туохтан да туоллубат. Онтон инник туохтаах киһи буолла. Дьиҥнээх хапсаайдьыт буолла дии. Онно любой лидеры тете көрдүүп батта Евгений хайабыта. Те Евгений инне бэйэтэ улахан ошибка иһин оҥорбута диэх хайын. Ол гынан барытын по факту кыйдаа дии. Иону кыйбыта Болтунову. Онтукун эмиэ полноценный тяж буолла. 130 килэлээх. Эҕэрдэ кыайыгынан Кристофор. Махтал. Улахан кыайыы буолла дьэ республиканы. Кыйдым. Бастакыбын. Это бастакы күрэхтэһиим республикабыннаттан кыйдым бастакыбын. Хас сыл хапсаҕайынан дьарыктанна? Былырыын чэ 2019 сылтан дьарыктаммытым да. 19 сылтан. Хаас мартан Коля ыҥыран туохтар оройуоммут тугугар көрөҕө Баайаҕа киэнигэр Баайаҕа атыттан кыттаары барыбытын мунньан онно залга аҕалан кэлэн залга баран иһэн борсуокка ылааһыннаах эгинчэ. Онно Баайаҕыт Таатта сүрүн хамаан сүрүн состава буоллаҕа. Оннук курдук кыттан. Уу кыйыбыр бастакы тууран залга ыҥырбыт убайба Коляҕа булла. Иванов Коляҕа дьоммор эргэбэр, кэргэммэр оҕолорбор бары балейдаан. Куоласпыт бүтэ олорор диэн телефон бөҕөлөрө. Оннуттан модунга тренер курса Петр Никитич школа. Улахан кини жарыгынан оттон маннык ситиһиилэр кэллэхтэрэ дии. Икки сүүрбэ сыл пандемия сыла буолла дии. Онон 19 хаалаах буоллаххына считаем биир сылынан уже республика чемпиона курдук диэн ааҕыныаххын син дуу? Оннук буолар да хайдах Хүрбэҕэ Хаҥаласка түт курук тустубутум. Аан бастакыбын онно улахан. Онтон туох Эҥсиэлигэ кэлэн иккис буолтум, онтон Бучугураска кэлэн иккис, онтон Миирнэйгэ баран үһүс, онтон бүтэ алта. Бу Ньурбаҕа кэлбиккиттэн хаамай туох өйдөнүмтүө буолланый? Тэбээн, конечно, бастаабыккытын ураты. Ото бу ото бастаан кэлэн манна залга киирэн залы көрөн хим киһи бастыгы хим киирбит киһиттэн аан бастыгы мааты көрө барар хим биир бары күстээх дьоннор кэлэллэр ааттаах уоллаах тустуктар То кэлэн бас соперниктергин көрдүн мааты көрөн баран Аа көрдүм биир биир киирэ киирэн иһэллэр кэлбит кэлбит Саҥа саҕалаан эрэ хапсаҕадьыттарга туох диэн баҕанаалааххын холоругайын мин хана барда икки сылынан бу республика чемпиона буолбуккун Олох кыттарыттан куттаныман кыттарыы киһини кыайыыга аҕалар өссө күүскэ дьарыктанан сыыһаны халтаны көннөрүнэн оннуттан наар дьарык дьарык отработка наада күүстээх маннык гыныахтаахпын инник гыныахтаахпын диэн Уоннаттан хапсаҕайы таптаан үчүгэйдик хапсаҕай үчүгэйдик күүскэ хайынна. Олох зритель бөҕө билигин дэриэбинэбит олох оргуйа олорор. Батсаап буотун. Хапсаҕайынан олороллор. Аа, хапсаҕайынан олороллор. Ийэлээх аҕам түлүп эй телевизордэрэ хаччылара бүтэн звоннаан түгэник уга оҕус көрүө этибит. Ынах буоллар хааллын дии олороллор. Хотон буоллар хааллын дии олороллор. Спорду таптаан чөл олохтонун туох барыта иһин биир кэлэр. киһиэхэ дьарыктаннаҕына спорду таптаан. Манна Ньурбаҕа күтүөт буолабын, онно бу манна Ньурбаҕа үлэлэ бүтүт сыл олорон онно үлэлээбитим. Тренердии сылдьыбытым, физкультураҕа учууталынан үлэлээбитим. Хорлоҕо, Маарга уонна бу Ньурбаҕа Дюша тренеринэн үлэлии сылдьыбытым. Хорлоҕо үлэлии сылдьыбытыҥ да? Олоҥхо дойдутугар. Олоҥхо баар дии. Ким этэй? Хорло Баһылай. Ким этэй? Арбэппин аата. Баһылай диэн быһылаата. Мин Хорлоҕо бар сылдьыбытым. Онно биир күн утуйаары вообще дьиги баттаппытым. Дьахалааччылардаах дойду этэрий. Оннотон Ньурба истиэнэтэ көмөлөстөҕө дии. Онно туох диэхпин оттон бэйэтэ түһүлгэ биэрдэ диэх диэхпин баҕарабын. Саһан хаһай эдэр хос бэтэрээнҥэ киирсэҕин да? Аа, то быйыл түөрт дону. Быйыл бастакы хаҥа таҕыстым бэтэрээннэргэ. А так бу иллэрээ күн төрөөбүт күн буолбута, второго. Эрдэлиибин. Ровно. Ыйааһын күн ровно төрөөбүт күнүм. Түөрт доммут толдум. Ыйааһыҥҥын түһэрэн тибикимата төрөөбүт күннэр. Улахан хуох ыйааһыным үчүгэй. Билин тугу үлэлиигин хамныгын? Билин ипыл ипы ипылыыбын Тааттаҕа барбын. Онно семьям кытта куоракка олоробун. Ипым Тааттаҕа бар онно. Аты эргиэн диэби күтүттэ? Оттон ону услуган услуга диэххэ сөп. Республикаҕа бастакыгын ыллын? Аа, республикаҕа бастакыбын аа, бастыҥ бастаатым. Соперниктарыҥ, утарылаһааччыларыҥ туһунан туох диэххин сөбүй? Оттон күүстээх астаап кэлбит. Анараа өттүттэн Прокопий Петров таххыахтаах этэ. Оттон хомойуох иһин диэбиккэ анараа хотторон кэбиспит Петр Сидоровка. Инньэ гынан туох уларыйан таҕыста. Инньэ гынан анараа өттүттэн Уйгура Василий тахан кэлэн Уйгура Василийдин киистэҕим дии. Уйгура Василий эмиэ күүстээх хапсаҕайдьыт буолла. Республика хасыһыылаах чемпиона мин. Алексей Варламовтын кииристим. Юрий Константинов уонна Петр Осипов диэн горнай олору айталан. Хаамай ыарахан көрсүһүүн кими дьааттыххын кимний? Тон бары даҕаны ыарахан хоҥоссуга астылар. Ханна ордук долгуйан ылдын? Отон хаамай финал булла. Финалга. Ньурбаны тон уруккаттан хиджен түөрт сыл олорбут киһи быһыытынан Ньурба олохтоохторугар туох диэн баҕа санаалааххыный? Отон Ньурба олохтоохтору барыларыгар тэрийээччилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин. Манна күрэхтэһиини тэрийбиттэригэр Алексей Егорович Мустахов ровно 75 сылыгар түбэһиннэрэн бу быйыл манна Ньурбаҕа оҥорбуттара үчүгэй. Кини дойдутугар уонна манна күрэхтэһии хайаабыта таһыма үрдүүр буолла. Хапсаҕай кэлин хүтэ сылдьар дии. Онно бу кубокка командныйга да киирбэттэр дии. Онтон билин уже үс иһэ киирдилэр, үһүс месте буоллар дии командныйынан. Башы чөккө киирсилэр бэтте. Олох шөдүк киирсилэр. Таатта үөһэ билинтэн кинилэр үһүс месте буоллар дии. Иннигэн уже командный кубокка кытталлар буолла дии. Манталлар хайдан иэхтэрэ буолла. Ньурбалар кытаатын. Олег Доматтылар онно. Шахматты. Шахматист. Оттон үстэ кытынным республикаҕа. Иккитэ үһүс буолбутум, онно бу бастаатым. Ото ол миэстэлэспит кыттыыларыҥ бу. Ол инньэ элбэхтэ кытыннаҕыҥ буолуо. Ол инньэ кыттыбатаҕым. Төһө үөрдүн? Оттон үөрэн бу бастыахпын наада диэн туохтаах этим. Онтон бу мотивация холобура Андров Игнат хайаабыта. Игнат Игнат мин барбаппын. Рустам эн ылыахтааххын диэбитэ, бастыахтааххын диэбитэ. Ол Игнаттыын кэпсэтэммит дии курдук. Игнат однокласснигын буолар ба доҕоруҥ уонна чугас. А доҕорум чугас. Ото убайды биги үөрэнэн, убайды бырааттыы курдукпут бары. Бары бу Сипсев Денис, Старостин Петя, Тимур Пестерев, Флегонтов бары бииргэ буолтар. Чаны Игнат чэһэн бар Манчаарга мин кэлиэм диэтэ. А Манчаарга мин кэлиэм диэтэ, онно финаллыхпыт диэтэ. Онно куду шутку кэпсэппиппит. Тонну курдук буолла. Бу билин суруйда, онно тылым таҕыста диэтэ. Талбыт тактикаҥ таһаамай хөп диһанаатым. Эрдэттэн иҥ токуйдаабытыҥ да. Отон бу кишилер барыта оннуктар. Билигин киши бэбэринник сыл турурумутум. Эдэрдэр темповиктар үлэлииллэр олейтан тоннук диэн былааннаммытым бүтэһиккэ хүббэ күндэ хаалбытыгар тустан көрбүппэр туох физически быдан баһайар эбиппин диэн көрбүт тутуһан көрөрбөр Аҕай күндэ хааллаҕына хайдах таһаарабын диэн биир туохтааччым. Ото эрэллээх. Хоннохтоон. Хоннохтоон ду хайдах түһэн биир таһаарабын диэн, главное охтобутум да таһаарабын диэн ыллаач. Оннук ол иһиттэн ону тутуһаммын, ону ыспакка. Утарылаһааччыларыҥ туһунан аҕыйах тылы. Отон туралааччыларым диэн хаамай туох бу хаамай туоҕум кисим ким этэ ити Уйбаан истэн кэбээйи уола Уйбаан Семенов кини тэбэринэн аатырар бу ол иннинэ төрт схваткатын барытын тэбэн хуллартаата барыларын хо бу туохха бу били бу күрэхтэһиигэ чемпионат тэбэн хуллартаата онно тэптэри ухтаахпын отон ол иннинэ тэптэрэн хотторбутум көрбүкү полу республика э туохха МЧС киинигэр Турнирга обеспечение. Аха, онно тэптэрэн хотторбутум. Ону ол иннинэ иккитэ кыайа сылдьыбытым кэннинэ. Билигин ыныкта кэппит, физически күүһүрбүт аҕай уол үчүгэй. Ону таһан принципиально кисимол этэ. Онно бу финалга Урслам, Урслам бээ билэҕит кини Урстамны көрсүһүгүт элбэҕи буолуо дии. Хо Урстамны иккитэ көрүстүбүт. Биирдэ кини кайта бүтэһик мин кайбытым. Бу билигин эми үһүспүнүн көрүстүбүт Урстамны. Республикаҕа көрсүбүппүт Манчаары путевочная. Онно кыттарбыппыт уһаттис место буолар. Кыайбыппыт дальше тустан барыктаата. Оны Рустам ото кыйдаам дьэ Рустам. Онтон онно кыйбытым, онтон кубок кубокка хотторбутум. Эретинен. Манчаары буолбутугар күрэхтэһэн хаҕалаатыҥ дуу? Ото бу Манчаарынан диэммин. Уонна дойдум Өймөкөөн чиэн көмүскээрибин, Өймөкөөн уолаттарыгар туох мотивация курдук көрдөрөөрүбүн бэйэбэр уолаттар эмиэ дьарыктаннар. Өймөкөөттөргө эмиэ Улуускут хамаандата хайдаҕай? Улуспут хамаандата дьиҥинэ күүстээх бары кисиэхтэрин сөп этэ даҕаны толлор киһи элбэх. Бэйэлэр аны мииннээх төһө күүстээх уолаттар бааллар, ветераннар бааллар билин киирсэ сылдьар ветеран. Дьиҥинэ киирсиэхтэрин сөп этэ. Ынырык ону хайыһатыыбын, туруорсаһатыыбыт. Ону тон дальше кыайан иһэхпит. Билин главабыт уларыйда, главабыт оннукка улахан күүһү биэрэр үлэһиттэн. Оттон бэскэ диэри билигин бу абсолютнай буола турар дии. Уонна оннан кытта сылдьаҕын дуу? Оттон бэскэ хоһ хоту бу хасан суткалыыбын үлэлибэр барабын, ой бу билигин награждение кэттэн үлэбэр үспүйдиэхпин наада. А так кисер былаан баара, хэньиэ баар. Чочоҕуна прогноз диэххэ. Ким бастыа дии саныгын хеттон беске, уонна үһэҥҥэ, үһэ абсолютно кэлиэ. Отон улахан ыйааҥҥа мин кими халый уонна ким тахы дьаһаныгын сипсеп ким Женя. Аха, аха. Сиккиттэн хайыбын хадара. Онна это бэм уже хеттон бес бар тонна лидер уларыйа турар. Киһи били Рустам дии санаабытым Рустамым хоттордо. Матвей Рустам хоттордо деп. Рустам хоттордо. Матвей бар быһылаах. Это бааллар, бар бааллар онно бары киһи кыайан бары биһэн да биһэн уолаттар. Ньурба дьонун сэргэтигэр туох диэн махтанан этэ бу шоба Ньурбаҕа кэлэн күрэхтэһэн түмүктээн эрэбит. Ньурбаны бастакыбын һырттым Ньурбаҕа шуба шуба түһэрдилэр остолобуйдар шуба аһылыктара элбэҕэ минньигэһэ хытар хытар сирбит сылаас уютнай заллара эмиэ шуба барыта шуба көрүстүлэр күрэхтэһии уровня үрдүк үрдээт үрдээн иһэр шуба күрэхтэһии ааста дьаһаныы Эмиэ куота алла да. Как всегда. Балартан камера куттанар буоллаҕа дии. Кинилэр куттанар да. Бои вне, вне ковра, да? За кулиси. Онтон күрэхтэһии үчүгэй. Бэлэммит эмиэ нормальный. Там бу билигин абсолютнайга кисветаам диэн үһүннүүн өлөрдүм. Баран полуфиналга тустаһытан өлөрбүтүм. Бу финалга эмиэ чыкырытык хайаата. Бэргэттим дии хаһап. Ол иһин пока хынньанар ньү. Ити ханныгын часто туттаҕын дии? Хүннүҥ травмата ханныгар биэрэр дуу или ханныгар эмиэ дуу? Ханныбар эрдэ баартах, ыалдьар да. Онтон бу хүннүүн өлөрөн баран, например, ханным утуйаалар булла. Онно бile Онон ол да биэрэр буолла Бу күнүн өлөрөн өссө бэргэтэн биэрдим просто. Блин, просто эмтэннэхпэ шо буолар. Күрэхтэһэр дьаҥын атын дьоннор тусталларын иҥин көрөҕүн дуу или олох настройка настройканы сылдьаҕын дуу өнөнөр кэмҥэ? Онтон бу харыйча туох республика буолла ыгым оҕустуохха ду тан үлэһин улаханнык тустуу көрө Чисто бэйэм биле биддис хваканнан бардым. Например, Бастыы курукка сылдьан иккис куругу токуйдаабакка бу киһинтэ бастаан бу киһи кыайыахтын наада киһи бу киһи настройкалану онтон уже оннук постепенно баран иһэр. Настройкаланыы диэн улаата хас биирдии соперникка биирдии туспа албас, туспа тактика оҥостоҕун. Аха, туспа тактика буолла. Ким бары ата да тусталлар була. Ана мин тустугун эмиэ билэллэр бу үлэһин тубарата үксэ тугунан атын оҕус планнарынан туһунна. Отери воринник бырагы диэн хэрибитиң ду? Аттан захватов быдыр уже билэр этим бырахсар диэн. Кини эник тусту яркай тустулаах. Явно бырахсар диэн билэр этим. Кыра тэммит тарам мэһдиир буолан улаханнык хайаабатым. Тугум баланым диэн бааллан баран анньыйда. Ата билиҥҥи быраабыланан барын ныккынандар дии көрдөххө. Онтон Били тэҥ тустуулаах киһи ону буолар була. Бир баалылан баран кырдык кэтэһэҥҥин киһин рискуйдаан аһаллан биэрдэҕинэ кириэххэ сөп була. Онтон то мин миэхэ буллан хайдах диэххэ сөбө буолла. Онтон оннук бастар курдук. Мин бастакы баал туһугар үлэлээн бараммын уже били кэтэһэбин. Хас куруктаатын, ону ол курук хас курук ол куругуттарыттан хаста быһа кыйдын. Отас ыраастык диэн. Прием охторон. Охторон дьэ. Онтон осой беста туһунну. Онна ити хаавына былатыгын убайбына хәритиннен ара кииристибитэ. Онна бастакы күн уларбытым, иккискэ былатын хәритинен кыйы, онтон үһүскэ эмэ охторон кыйбытым. Онна полуфиналга кити дабыты кыйбытым охторон эме, онтон эреволедин ити эме охторсуу балаһын итер кисе кыйдым. Тон конкретно бэм хулларбатым, рискуйдары хулунна. Намнар хаһыс месте болдугут быһыта? Алтыс. Алтыс. Ата дьэ Александр Рюмини кытта биһи финалы иккиэн кайдахпытына алтыс буолуохтаата. Били хунтаардырыт да шоппут тэҥэтэ. Аны билигин биһи икки икки киһи финалга кайдай. Аны алтыс буолуохпут окончательно. Хэттон беске дери уонна үһэ кимнээх финаллыктара дии саныгыный? Мин ставкам диэн үһэ яһаҥа Женя, онно Николай Николаев. Андар олору Олортон бидестері кыйыйаһының. Онтон кырауллаана, оттон бис кылтон непредсказуемый хасынна. Ким баа кыйыны. Рустамнаах Рустамнаах так жаста баллар убайдар булла. Те Уйбан хәмен например ашурный олох аһыллан киисер. Онтон алтон бистер да кийбит болоттарына тыаһа оҥороллор явно. Оны спорт таптааччыларга хапсаҕай хүгүрүйээччилэргэ туохтан баһаанаалааххыный? Баҕаһанам дем постоянно биир булла. Мен, например, Доруобуйаны, доруобуйа баар булаһым туох баар барыта кыаллар билэ. Онон дьолоһоргунулла. Республикаҕа хаһыскын кииристин онно бу бастакы миэстэ бастакыгын буолах дии. Ха бу иккиһим 19 сыллаахха оҕо дьон тустан көрбүтүм даҕаны хотторо аҕалбытым. Онно быйыл бу дьэ бастаатым диэххэ. Саһын хаһай? Хүрбэм. Хүрдэҕин эбиллибиккин диэн бэлиэтии көрдүм. Хайдах дьарыктана сылдьаҕыный? Наата бу туох неделянара төр Владикавказка балтараа ый дьарыктаммыппыт. Онно еще Хаджимурат Гасалаптыын хайаан тутуһан маннык элбэх паара булан үчүгэй высокогорье дьарыктанан онно биллэ албын үчүгэй. Билигин результаты көрдөрүөхтээх бириэмэҥ бу дии. Оннук бу. Тоһин биир тоҕо тиийбэ курдук. Билигин хотторааллым абсолютка. Хэньэҥ тиийбэ курдук туу или хамсаныыларгар ду? Техникам ох улахан. Атахка киирбэппин, хайабаппын. Тону хайыахка наада, улардыахпын наада. Отон эн сүрүн дьарыгыҥ тустуу буолла дии. Вольный борьба буолла дии. Аа, тустуу. Оннус бордуна сылдьаҕын бу. Аа, оннус бордуна сылдьан. Уонна бу Дьокуускай хамаандатыттан хапсаҕайга зачет биэрэ сылдьаҕын дии. Туох кэлэн тустаан, тустан көрөн да хапсаҕай тиийэн көрөн хайыам тустуом диэтээн да онно бу үчүгэй хайаатым кайталаатым. Икки сыл ыраат түгэр ыйаһанын хас этэй уонна билин хаһый? Эппит курдуккун дии. Икки сыл анараа түгэр биир курдукпун. Да? Сүрбэ бес. Онно жоннук этиҥ да? Оннук жоннук этим. Онтон бэйэҥ тардыҥ хантан буоларый хайа улуускун үтүрдүн? Мен хоту Момол улуустан сылдьабын. Хону диэн деревняттан. Хонуттан хапсаҕадьыттар бааллар да? Хонуттан бэппин. Ото Семен Семен Прокопьевич Соркомов хадьа. Донской, Донскойдар убайды быраатты. Габышев Евгений Моматтан хадьар. Илэрэ эрэ билем. Төбө күрэхтэһии буола турар. Еще бастакы хадьабана. Башы бастакы ду или Башы бастакы. Бу диэки бастакы хадьабан. Бүлүү үөһэ Бүлүү диэки. Кыйыгын кимиэхэ аныгын? Кыйыгын бэдим Атын дьүөгэ ниин хуохта кыыһын. Табаарыстар бар. Бу ылдьыбыттар ылдьыбыт табаарыстар бар хуйбуттар аҕай миэх финалга кытаат диэн ол дьоҥҥо улахан махтал диэхпин баар. Кыайын кинилэргэ хайын аныгын. Аа то хотторохпун баарбатаам. Ол иһин Хайдаам кыайыахха наада диэн до конца тустубутум. Олох хотторохпун олох барбата. Аты кистээбэккэ булахана приседын жиминин төһүнүй? Приседым 230 тим болу. Жибым 105. Маннаха на рекорд бара хатаапын. Э, оннук ба? Оннук на рекорд барар риск булла ди. Онтон тягың ронды? Тяга 220 курду эми. То тяга оҕоломо диир тренерим. Гиперэкстензия. Уна туох өйдөнөн хаалып күрэхтэһииттэн саамай? Еще оскуолалаахтар эбит. Ким ба бачча кыра диэриминэ улахан ба оскуола баар. Бу көрөөччүлэргэ, спорду таптааччыларга баҕаһанаан. Спорду көр хайаан. Манчаарыга мүчөйдүк күрэхтэһиҥ диэн эрэнэбит. Уонна халгыы өссө үчүгэйдик дьанардаахтык дьарыктанан сайда тур. Махтал. Болужаны медальге медальге тиксииннэр бэтилэр да. За третий тахсар иһин кайтардың ду? За медаль ду. За третий за медаль. Кимтен? Республика үһүспүн хаҥа киисэбин. За третье катра жуудум. Онно виде тикисте икките тураатаам. Чурапчылар хайдах иһэҕитий? Чурапчы это это онус болуут. Осы өтүмүккэ биир медаллаахпыт. Бу бу быйылгы чемпионат самай эйэхэ өйдөнүмтү киси кимнээх киристери? Атын атыттар да. Атыттар. Та барасы бәте болла де. Тола битэһэ күнделерге 15 кило Аны курсниме эмен Артемьев. Битеһиге күндэ алах. Икки күннэ абдыгында маата тахыбыда. Онно ортотугар киирэн улларбыта өссө. Антен туоххарынан кэлбиккини? Кыйым диэн эрэл баар этэ Это баар, конечно, баа була. Амантан ыарахан оһосута. Төһөрүн туох манчаары не болор була. Бу хотторон олороҥҥун төһө абаран олороҕунуй? Ынырык булла. Олох Тоже примерно туоххор үлэлиэхтээхпин диэн билэбин. Уже быыбат оҥоһуллан. Билигин уже дьарыктана барар олороҕун да? Этин кэлэн дэлэ Антон Кудустатини баар эрээри кэлэн дэлэттэн аҕалыыр булла. Кимниин дьарыктанаҕыный Чурапчыга? Чурапчы оттон Параларынан элбэхтэр буолар. Дьиҥинэн элбэхтэр. Аны уһун баатын дьартамакка сылдьыбытым. Онтон бу кэлин кэлээри сылдьан чипкиискэ таххан онно элбэхтэр эмиэнэ Баанньа, Эмгэйэ Баанньа, Бүлүүдээх бааллар. Айаал Романович. Элбэхтэр. Барыта топтар бааллар. Аа. Киев сайды дьонноро бааллар. Ньурбаҕа бу Петр Алексеев бирииһигэр хапсаҕайга республика буолбута ыраатта. Бүтэһигин буоллаҕынан 2009 сыллаахха буолбута. Онно эмиэ кэлэммин судьуйалаан барбытым. Онтон бу ыһырыыга дойдубар бэйэбин чиэстээри главный судьуйа оҥордулар. Онно бу дойдубар үктэнэн тураммын бочуоттаах маастары маастарбын туттардылар. Бу бэйэҥ иитиллээччилэриҥ төһө үрдүк киисэ сылдьаллар? Онтон бу Модуҥҥа дьарыктанар уолаттар элбэх уол кэлэн туһунна. Алтыанча сэттиэнчэ уол кэлэн туһунна. Ол иһиттэн биэс чемпионнаахпын. Иккис миэстэ үс киһи баар уонна үһүс миэстэ сэттэ киһи баар. Онон бу Модуҥҥа дьарыктанар уолаттар бэйэлэрин таһымнарын өптүк көрдөрдүлэр. Постоянно национальнай көрүҥнэрин ыһыытыдарыгар хапсаҕай иэксийэтэ сылдьар буоланнар бу үчүгэйдик туһуннулар. Наар билэмнээх, дьарыктаах буоланнар. Кимнээх схваткаларын хаамай зрелищнэй диэн бэлиэтиэн этэй? Турниры бартын көрдүҥ диэн. Турниры бартын көрдүм. Элбэх схваткалар киһини интиэрэ Оннан боппуруостар да бааллар. Онно ити мин биири бэлиэтиэм этэ, ити Былатыан Хаабынап үһүс миэстэ иһигэр иһин тустарыгар ити Таатта уолун кыаттаран иһэн, ити бэйэтин мастер-суотун бэйэтин били уопутун туһанан ыган баран ити адьахай үчүгэйдик хахалыы подсвечкалаан түһэрдэ. Ити Былатыан Хаабынап кылааһын көрдөрөр, уонна ити бэйэтэ итинник ыксамыр кэмҥэ оҥорор приемнаан көрдөрдө. Эрдэттэн иитэ сылдьыбыт курдук этэ. Ата ити Былатыан ити подсвечкалары наһаа үчүгэйдик оҥорор. Итиннигэр тэппэт, иһинэн тэбэр, умса да тэбиэлиир, атаҕынан наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Тэ чиистэ хака приемун көрдөрдө. Оны бу күрэхтэһии бу күрэхтэһии туһунан өссө тугу этиэххитин сөбүй? Ото бу Ньурба иһэригэр Билиҥҥи туругунан Хахарыгар баар күүстээх хапсаҕайдьыттар ыйааһын аайы бары кэлэн туһуннулар. То любой ыйааһыҥа эрдэттэн биллибэт этэ. Бу ким бастыыра. Мин ити 85 эрэ киилэ биир явно оҕос лидер Сафроньев Игорь баар этэ. Атын ыйааһыҥа барытыгар биллибэт этэр. Оннооҕор ити улахан ыйааһыҥа тэҥнээх дьоннорбут хаһыалар да этэ. Ол курдук Тимофеев Увар, Алексеев Евгений, ити Никита Хабаров действующай көҥүл тустааччы. Олор Атын көҥүл тустуунан дьарыктанар буола действующай буола. Кини билигин наһаа улахан ноҕуруска сылдьар, онно бу кэлиҥҥи кэмнэргэ оҕуруу эмиэ баран тустуталаан сбордарга сылдьан хапхаас уолаттарын накаалларын тулуйар буолан бу хапсаайар да эбиллибитэ олох үрдээх. Үчүгэйдик туһунна. Таатта улууһа иккистээн туһу бастаата дии итоговайна. Ити Таатта улууһа Итинник тустар биричиинэтэ диэн туох федерациялара улуустан федерацияда наһаа сөдүөллүүр. Ол курдук чох разреһын тойоно Архалеев Прокопий Дмитриевич бэйэтинэн председатель, федерацияларын председателэ. Кини тэрээһинэн бу уолаттар мунньан итинник тусталлар. Уонна ити Модуҥҥа элбэх таатта уола дьарыктанар. Быйыл хобуруччу киһин бастаатылар. Эһиил бастаатахтарына ити кубоктарын дойдуларга илдьэ хаалыахтаахтар. Уже үстэ бастаатыҥ, уже переходящий буолан бүтэр. Бүтэр, хаалар оннук. Ити үөһээ бүлүүлэр онно хас да кубогы хаалларан тураллар. Хапсаайга үс сүүстэ хобуруччу бастааннар. Уонна атын улуус өйдөөппүн онно кубок хаалларбытын. Манчаары чугаһаабытынан сибээстээн хапсаҕай быраабылата хайдах буолуой бу маннык хаалыа дуу уонна условията хайдаҕый улуустан хастыы участник кыттарый Улуустан биирдии киһи кыттар уже Манчаары туга таххыбыта. Онон Билиһан киириллэрин да Оттон кэккэ ограничениелаах, конечно. Ону ол бу именно хапсаайга эрэ диэн буотах уопсай бурдук дьон ахсааныгар, күрэхтэһэ ахсааныгар ограничениелаах. Уонна быраабыла уларыйбат. Дойдум дьонугар улахан махтал. Адьахайдаа үчүгэй күрэхтэһиини тэрийэн бу күрэхтэһээччилэри үчүгэйдик көрсөн, аһатан-сиэтэн кэлбиккитигэр улахан махтал уонна бу Хаҥа баһылыккыт Алексей Михайлович тэрээһининэн бу Ньурба маннык республикаҕа үһүс буолбатаҕар аатта бүтэһигин 92 сыллаахха төрдүс тыа сирин оонньууларыгар Ньурбаттан биһи бараммыт бастаан турабыт. Ол кэнниттэн үс иһэр киирэ иликтэр. Онон дьэ бу улахан ситиһии. Уонна алдьархайдаах күүстээх хамаандалары кэннилэрэ хаалладылар. Ол курдук Нам, Нам хаалла, Сунтаар хаалла, Мэҥэ хаалла, Уус Алдан. Онон ити Таатта уонна Үөһээ Бүлүү кэнниттэн аҕыйах очукуоннан хаалан үһүс буоллулар. Уонна бу Ньурбалар Биир улахан ситиһиилэр диэн икки чемпионнаахтар. Онно хаамай бурдук престижнай ыйааһыннарга биэһин эттэ, уонна 65. Онон бу дойдум дьонугар улахан махтал, барыгытар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр ситиһиини уонна куруук спорду өйөөҥ, чөл олохтоох буолуҥ. Ыаҕа Увар Тимофеев Террас Дмитрий Петухов Уус Алдан. Владимир Данилов, Сунтаар. Көрөөччү бөҕөтө буолбут абсолютнайга. Егор Захаров финалга киирсэр буолла. Николай Николаев! Финалга Алексеев Данилов киирсиэ. Ньургун Андреев уонна Владимир Данилов. Бу кыайбыттара Егор Захаровы кытта 100 тыһыынчаны былдьаһыахтара. Ньургун Андреев Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона финалга таҕыста. Егор Захаровтыын киирсиэхтэрэ. Таатталар Егордарын бэлэмнии олороллор. Сүбэ-ама бөҕөтө. Оо, Егор, уверенный была. Этуон биэстэргэ диэри 100 тыһыынча. Этуон биэстэргэ абсолютка Лада Гранта. Дмитрий Шарин кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал бириис туттараллар. Бастакы миэстэ Таатта, иккис миэстэ Үөһээ Бүлүү, үһүс миэстэ Ньурба. Таатта хамаандата өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэллэ. Үөһээ Бүлүү хамаандата. Ньурба Халыҥ хамаандата үһүс миэстэни ылла. Киһи аналаах сиргэ туһалаабы аҕыйах күнүнэн Уонна пьедесталга үс абсолютнай аан дархан аатын түгэһигэр Егор кыайбыт. Боллаҕына дьэ күн бүгүн хайдах дьарыктаабыт эмиэ баар. Егор Захаров! Егор Захаров кыайыыны итиспит. Бириэмэ мүнүүтэ мүнүүтэттэн ордук эрэ хаалар. Опа. Дьара, дьара, дьара. Өтте күнде. Бес секунда. Үс секунда қалды. Евгений Алексеев. Уус Алдан. Сигэ киси. Уус Алдан Майракка бэрт Евгений Алексеев. Лада Гранта. Хайдах кыайдын дьэ? Это бу күрэхтэһиигэ хапсаҕайга хаам улахан күрэхтэһии буоллаайы. Оле онно олох күүскэ настройкаланан кэлбитим. Барытынан бэлэм этим. Ынан баран бэһэ яһыммар кыайтарбытым. Онто бу бүгүн абсолютно мен хайаан да кыайыахтаахпын диэммин настройкаланаммын кэллэҕим дии. Онтон төлө бара турар кыайыы кэллэ. Онтон үчүгэй. Онтон дальше тохтообокко үлэлиибит, булах Манчаарыбыт кэллэ уже. Аны Манчаарыга бэлэмнэбит. Лада Гранта биэрдилэр. Массыынанан бараҕын дуу, хайдах бараҕын дуу, хайдах кэлбикиний? Оттон би бэйэбит командабытын кытта кэбиппит усалданнарынан. То массыынабыт манна хоох эбит. Дьокуускайга баар. Дьокуускайга Колумбияттан тиийэн алар эбит. Эмиэ да үчүгэй киһи. Наада хадьыахха наада. Эмиэ араанай буолуон була. Биирдэ Москва улахан Москванан туоран эрэр этин дии. Таннык эмиэ бар да. Осенан мен бу хапсаайга мақтаныам этэ. Тон кини элбэҕи биир даҕа дьоҥҥо бу баччылыгар сүө бириистэри туруораллар. Ону киһи баҕалаах киһи дьарыктанан уже маннык бириистэри ылыан сөп була. Оны кыахта. Онуттан махтаныам этэ соперниктарбар. Бары достойно бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Биир да киһини эппэппин, куһаҕан диэммин. Бары үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Ыарахан ыйааһыҥҥа сенсация аата буолла ыйахан ура. Инник буолбатаҕа олох ырааттаҕа дии республика. Онон эдэр уоттар хайдан иһэллэрэ көстөр була. Эмиэ үчүгэй курдук конкуренция баара. Оттон дальнейшем абсолютнайга даҕаныттан эмиэ хомунан бэйэлэрэ үчүгэйдик киирсиэхтэрэ диэн. Махтал. Егор, эҕэрдэ кыайыгына. Махтал, улахан. Төһө ыарахан кыайыы буолла? Ыарахан буолла. Тугунан психологически ынырык ыарахан да. Бары кэлэннэр кытаатаар хайа. Абсолютнайдары төһө элбэхтэ баһадьыбыккын? Абсолютнайы биирдэ туохха лаһадьыбытым. Амма спартакиадатын тустуутун кэннэ оҥорбуттара дьэ. Хапсаҕайга эми улуустан биирдэ киһитэ. Онно бастыы сылдьыбытым. Уонна оһох. Республика инигэр бастакың буолуо дии. Республика бастакым аха. Ньургун Андреевтыын эрдэ көстүбүт эбиккит батта 2017 сылга Манчаарыга Үөһээ Бүлүүгэ. Үөһээ Бүлүүгэ финаллаабыппыт хайкен. Мин кыайбытым. Абыйдаан кыайбытым. Оттон билигин бүгүн оҥорбут албаһын ким диэний? Переводтаан мана атахтаатым. Хонно аныга сылдьаммын. Переводтаан атахтаатым. Эти албас оҥороллорун барыта на уровне автоматизма барарды. Хороор оннук хороор толкуйдуугун киһиҥ бэлэмниигин маннык прием оҥороргор киһиҥ бэлэмнээн мармиди киирэн тура киһи планетан бэлэм киһиэхэ ону равновесиеттан таһааран хайаан билдэ оҥороҕун. Уонна кыайыыгын кимиэхэ аныгын? Кыайыым төрөппүттэрбэр аныыбын. Онно тааттам луһура аныыбын. Бүгүн хамаданан бастаатыбыт. Еще баайдык хата. Дорой булун, дьоллоох булун. Чэ олоҕу тардыһын. Спордун дьарыктанын, любой спордун дьарыктанын. Бэйэди сылла туруорун. Ситиһин ону. Николай эҕэрдэ дьэ абытайдаах киссиэлэр бэлэхтээтигиттик. Ыйааһыҥҥар бастаатын, онно абсолютнайга өрдөөр киссэҥҥит хубу кыайан иһэ диэҥҥин итинник көбүөр инник көрдөрдө. Махтал. Ыйааммар бастаабытым 19 киһиттэн абсолютнайга дьэ сеткам арыйдыараҕын оҕуста миними. Халыевы кыйбытым, Кузьманы кыйбытым, Дорофеевы кыйбытым онто те таххамарыммын. Биир один ур кыйдыммын аҕыс мүнүүтэ туһуннубут толору барытын үчүгэй хонтуруолу жуудум биир күндү барыгын көрүм туран кэллэ авалаах так де сыыһа охтон арахсаалла де күүспүнэ киһилээбэт эбиппин онну оннук хататахтаам уже бэйэбэр мандык автоматым холбоно алла ол иһин Бile уже тутуһууга барааллым. Дигинэ биир күндэн өтөн үлэ тутуйуохтаадым. Аны төбөм арахсынатан бириэмэм да чүсүдэ көн тоҕоттордум. Туох диэхпин тоҕоттордум тоҕоттордум. Алаата кини күнэ бүгүн. Биир бите отолу бити биир күндэн хайдах баар аңырда тахтаадын тулуйум. Алаата мен күнүм бодох. Наһаа өрө барыма. Ыйааҥында кыйдың диэтэ Уонна дьарык уопсайынан хайдах бара турар манчарыга билим. Та дьарык үчүгэй, олох үчүгэй. Та бу күрэхтиинэн сыаналаатахха. Эрдэ Халдеевка бастаабытым, бу Сырдааҥҥа бастаабытым. Онно те бу манна чемпионакка яһамма киистим. Бу Манчаарыга 95 киистэбин, бити дьоммун кытта. Та дьарык үчүгэй. Уже мин программа халай уларыйа турар дии. Блин, то блин кимэ дьартынан. Алексей Сергеевич Акимовка диэн эмиэ атах тренері бар. Дьартынар бұл уолум. Ол кэннинэн программа оҥотторон дьартынабын. Көбөлбүн бүтүнээр сылы дьартынабын. Сандык. Ата Манчаарыга хапсаҕайдыгын дуу, многоборьебын дуу? Хай, мен хапсаҕайдыгын бээ булла. Олох Женканы кыйыам Манчаарыга. Явно кыйыам диин. Именно киниэхэ эрэ сылланы кэлиэм диин да. Тэббэтим ото. Кыйа киэтэ. Хатата. Сөппүт имиттэн аҕаса. Үскэ боллоду. Түөттүккэ боллоду. Хайдарача. Тэҥ ара бара дьоппанды. Чугас чугас. Тан бэм олум ба, товарищым ба. Туох диэхпин этим. Көрөх киһи туох да диэ ол оправдание хайаап. Кейтербин кейтердээм. Ханна ним хөлөөпүн хайбын. Маннык тугум эрэ куһанна кииристим инньэппин. Просто хотторбун хоттордом. Атаҕын ыскайым киинде. Онна түмүккэ туох диэххэ маара? Түмүк уонна түмүк тыл. Түмүк тылыттан түмүк тылга этиэм этэ. Хаамай махтаныам этэ кэргэммэр, оҕобор, онно кинилэр миэхэ күүс-көмө буолалларыгар, онно ийэбэр аҕабар, онно бэйэм үлэм директорыгар Иван Иванович Алексеевка. То биһини бу Дмитрий Шнинскэй кытта иккиэн бүлүүтэ персональный колледжка үллүбүттэ. Аны кэмитин өйөөн өйдөөн бу күрэхтэһиилэргэ ыытан, көмөлөһөн өйүүргэр махтал. Оннук. Онна хахам норуотугар баҕарыам этэ хапсаҕай өрө тутуҥ, спордунан дьарыктаныҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ. Онно ыарыыга ылларымаҥ. Онно анаайын мачаарга көрсүөхпүт. Шүй бул. Тадаң диин. Ана дьааны туран сумо буола турар эбит. Интервью ылар диэри уолаттар уже киирсибиттэр. Өр киси болар гына. Поэтому, поэтому, поэтому ба. Поэтому ба. Во-во-во. Калом барах. Руслан Андреев. Окси! Антон Корякин. Дулустан Андреев. Дела, дела, дела. Тардыгын, тардыгын, шо, шо. Тардыгын. Ас, ас, ас. Ас. Антон Корякин. Финал. Бастакы миэстэ Улар Тимофеев. Дьулустан Андреев. Дьэрэ. Кыайбыт чөккөн